Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam tayo ang nagpailingad itinagan a Belen, iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Addaan kami iti upat nga anak kini Jericho. Gapu iti kinarigat ti panagbiag. Ingka gumaak ti nag-abroad para iti pamilya. Ngamjak impagarop nga iti kaawan ko kastoy meten dagiti paspasamak. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Belen. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Jericho na kay, naimbag ta simangpot kan. Nabara ni Ivy nga anak ta. Kasanumot nga min nga gimbatay ta anak ta. Kat kanayon mat nga oregano ti papainom mo. Pangalaak nga nga rod iti kwarta nga igatang ko iti agas na. Timatmat gadam, umdas lang nga igatang tayo iti abasto dito balay. Aganos tayo, tayo sulang ti adda. Amangan ada kwartam dita. Uray umanay lang nga igatang ko iti agas ni Ivy. Kanto tinabati ang sultok itay. Bantayak ni Ivy. Ingka gumatang iti agas na. Naimbag laang nga, tamayatan tirik na ti anak ko. Ay, mabit laang! Naimbag nga oras mo, Manang Belen? Si kamot gayam, Ira. Umunad ka, ah. Agyaman ak, Manang. Oh, apay ni Ivy. Apay anak kaidala nga kasta. Agurigor nga rod. Ang mayat matkit din. Bimaawon ti gurigor na. Kasta ka di. Oh, adda awit ko amakan. Amangan no kayat na. Agyaman ak ading. Naimbag man ta nakapasyar ka. Awan pa'y ngamin trabaho kita. Iso anak panunot ko ti umay dito eh. Kasta ka di? Ay, uwan gayam. Apay nga awan ni Manong Jericho. Napan nagtrabaho. Naimbag man, tadda trabaho na ita. Adamat. Napan iti construction. Umdas nga igatang mi iti abasto mi ti matmat gadan na. Lakay, makipagnaad pa'y laang dito balay ni Ira nga ading ko. Awan pa'y lang amin ti trabaho na ita. Imbagla akatulungak amang bantay ka dagiti ubing. Awan ti parikot kanyang Belen. Awan mo ti sabali apapanan na. Tadwa kayo lang mo't nga gabsan. Agyaman ak no kasta. Pumanaw mo't laang, kalpasan ti talo a bulan. Manong, nakaluto akon. Mangantayon. Sige ipag. Agyaman kami ha. Mala, magantay nga ruden. Wen, mangantayon. Taramanan tayo man ti luto ti kabsat ko. O sige, Manang. Mabiit lang ang tayabak dagiti ubing. Ni, nagsapa kamat nga imay dito'y balayan, kumaray. Imayak man, tabumulod ako maiti kwartam. Awan ngamin ti bagas mi ita. Inton Sabado pa'y lang agsweldo ti asawak. Kasanungay, kumaray. At dapay mo tay balance mo itinaudi abulod mo. Wen nga rod. Ang sana bale. Maminsan ton abayadak. Apaman nga agsweldo ni Jericho. Sige nga rod. Manuti buludam nga'y, kumaray. Limagasot ko malaang. Igatang mi itibagas kan si daon mi. Mabit lang nga rod. Adto'y tili magasot, abulbuludan. Bayadam to, inton umay adominggaw, ah. Ay na, agyaman ak launay, Mari. Ay, wanggayam, kumare. Amangan no kayat mo ti agabroad. Agbirbirok nga minti kabsat ko ani mandi iti kadwa na iti Dubai.
Awam mo ti sabali ang mairekomendak. Iso asikan Kaya't mo kumare. Kwa, babasit pa'y mat dagiti anak ko. Di mat adda ni Ira akabsat mo. Isupay laeng ati pangitalkam. Saan na balay, tadama ni Jericho. Sige, panunutak ana imbagday ta, mare. Mayat ijay, kumare. Uray dua atawon laeng ti panagabrod mo. Para matlaeng kadagiti anak mo. Kwa, mare, pagsaritaan mi pa'y iti asawak, no palubusan nak. Sige, ibagam to lang arod kanyak. No man nugot kan iti imbagak. Lakay, ada ko maibagakkan ka. Anya day ta, bakit? Agbirbirok ngamin ni Mandi akabsat ni Mila iti kadwa na ijay Dubai. Amangan no kayat mo nga agabrodak mat. Uray, 2 atawan laang. Sigurado ka kadi. Kasanon nagitubing? Kinasaritak ti kabsat ko. Isupay lang ti makaam mo ang mga iwan kadakwada. Bayat ti kaawan ko. Andakan ka day ta. Sigurado makabaalam, ha? Uwan, kabaulak. Taparamot lang kada tayo. Nang runa dagiti anak ta. Sige. Umanugot akit imbagam. 2 taon lang, ha? Uwan, agyaman ako unay, Jericho. Hello? Ira, kumusta kayo ditan? Nasaya at matmanang. Naimbagman ta nakaawag ka. Day off ko ita. Iso ang mabaling nga umawagak. Oh, kumusta ni Manong mo? Kastamot tandag iti ubing? Ni Manong napanagtrabaho. Inton malampay aso ko nagdagiti ubing manang. Kasta ka di? Oy, Ira, ang mga nadamot ng ti boyfriend mo nga iaw-awid mo dita balay, ha? Ay, awan manang. O sige, umawag kan tumanan. At dapinas kan nga aramidak. Bye. Ira! Inigdap na ti cellphone. Ay, day off ko manan ita. Awagak man ni Ira. Takasaritak dagiti anak ko. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Apay ngay. Try your call later. Diyak mo't maawagan. Naka-off ti cellphone na. Ha? Ni mo't Marimela ti umawawag. Hello? Mare? Hello, kumare. Kumusta kan? Ay, nasayaat mo't. Day off ko ita. Iso ang mabalin ko ti makiinawag. Awagak nga ron ni Ira nga ading ko. Nga naka-off mo ti cellphone na. Ay, kumare. Di mo kadipay ammo? No anya ti damag di ti barangay tayo? Anya ti kayat mo asawan, Mare? Kumare, ibagak da ito'y sapay kumata di nakgurguraan. Ay, ni Jerry ko nga asawam, kanti kabsat mo, at da relasyon da. Napanakiti na minsan iji balayo, Mare. Kat nakitak asabalitar aramiden da. Kan may sa, nagipulong kanyak dagiti anak mo, Mare. Ay, agab-abay da ka no ang maturog. Anya? Pudno timbagak, kumare. Isong inawagan ka. Kasta ka di, Marimila. Iso siguro asaan ko ang makontak ti cellphone da. Kasta gayam ti mapaspasamak. Ay, kumare. Lepasan mo ti kontratam di tatagawid kan. Di mo ipalubos ang madadaal ti pamilyam. Gapoy ti kasjengar aramidan da.
Kaslasaan ko apat siya na maraming tikabsat ko tikasta. Kapoy iti kawan mo, kumare. Nagaramid ti asawam iti maikaniwas. Ay na, di pa'y mismo akabsat mo. Sana bali, Marimila. Manulaangan abulan. Makaawid ako. Anya ti kayat asawan daytoy. Awanan kayo itibain. Naaramid mo kanyak ti kastoy. Sorry, manang. Diyak amo amat nagtirik na kini Jericho bayat ti kawan mo. Uray sika, Jericho. Nagtalikak ka na kayo. Gaputa asawa ka, Jericho. Kankabsat kamot Ira. Ngam anya tinaramid yo. Awanan kayo itibain. Apay, di mo impakamot ipanagawid mo. Tapno anya. Tapno saan ko ang makita ti aramidan nyo. Kasta ka di. Pakawan mo, Belen. Pangasim. Nasulisugak lang, gaputawan ka. Nagabrodak para ka na kayo. Ngam kasto'y gayam ti aramidan nyo ditoy. Lipatan kan akabsat, Ira. Saan kayo apulos ang mapakawan? Saan to apulos? Awanan kayo itibain! Apay adi ka pa'y lapumanaw. Awan lugar ti kasken ka dito balay. Nagpuskol ti rupam! Masikog ka? Uwan, manang. Nagbunga ti panakailawan mi kini Jericho. Ngam siyak tay ayatan na sana si ka. Awanan ka itibain akabsan! Siyak tay ayatan ni Jericho. Saan asika? Pumanaw ka! Itamot lang! Awan sirbem akabsan! Manglilipot kayo! Wan, pumanawak. Ngam siyak ti pilyan ni Jericho. Tandaan am dayta. Saan ka nagpakpakita, Ira? Belen, anya ti mapaspasamak dito. Si Kamat! At dapay laganas mong agdamag? No anyat mapaspasamak? Sige! Magpili ka. O sino kada kaming agkabsat ti pilyam? Siya kandagi ti anak mo? Wano ti kabsat ko? Belen, mabalin ka di agsarita ta. Awanan tinaskan na pagsaritaan ta, Jericho. Napukawan ti panagtalak ko kan ka. Ayayatan ka, Belen. Nasulisugak lang iti kabsat mo. Bayat ti kawan mo. Iswap, pakawanan na ko ma. Saan kayon to ang mapakawan ka ni Ira? Pumanaw kayo! Agsubsubli ita ti asawa kada kami a pamilyana, Mr. Lonely. Ngem saan ko pa'y idaan na pakawan iti kabsat ko. Ket no malagip ko ti pananglipot da kanyak, agsublilat ta ti gura, kan sakit tinakam ko kadakwada. Daytoy man ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Belen. Belen, pagayam ko, agyamanak iting ka insalaysay a pakasaritaam. Nasakit tinaramid ti asawam, nang runa kat mismo pa'y akabsat mo, tinagmauyungan na. Nalaka ti mamakawan, ngem narigat ti manglipat. Angem ala, sapay lakuma, tadumteng to ti gundaway, ama urnosyo ti relasyon yo nga agasawa. No agsubli kada kayo as ipupuso, ikami ti gundaway na amang ipakita iti panagbalbaliw na. Tapno mabukal manen,
ti pamilyayo. Nupay kasta, at dalatakan ka ti amin apangadeng. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Belen, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti ingkay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.